Kere Timor-Leste liuhusi projetu revista Lafaek promove jornalista diplomata, hodi dada lia ho koordenadora rezidénsia ba ONU iha Timor-Leste. Iha Timor-Leste, CARE liuhusi projetu revista Lafaek hala'o atividade jornalista diplomata hodi dada lia ho koordenadora rezidénsia Organizasaun Nasoins Unidas iha Timor-Leste, kinta-feira ne'e iha edifísiu UN Caicoli, Dili. Objetivu husi dada lia ne'e atu promove no fó oportunidade ba jornalista diplomata sira hodi hasa'e sira-nia abilidade lideransa no foti desizaun iha nivel hotu. Diretór Empreza Sosiál Lafaek Marcelino Martins hateten, dada lia ne'e atu hatene no fahe esperiénsia nu'udar feto lideransa globál, hodi inspira no motiva feto sira iha Timor. CARE tau importánsia ba iha programa jornalista diplomata, tanba ida-ne'e ita haree katak atividade ida ke importante tebetebes ba iha CARE no ba iha programa revista Lafaek. Entaun ita aproveita biban ida-ne'e hodi dada lia hamutuk ho señora UN Resident Coordinator para atu fahe ninia perspetiva kona-ba Nasoins Unidas ninia apoiu ba iha governu Timor-Leste. Aleinde ida-ne'e ita mós aproveita biban tanba mana Fumi hanesan líder globál ida, líder feto globál ida ne'ebé maka fahe ninia esperiénsia, ninia koñesimentu para oinsá atu inspira ita ninia feto poténsia sira iha Timor para aban-bainrua bele banati tuir mana Fumi ninia esperiénsia no nia ain-fatin. Revista ida-ne'e nia sei kontribui ba iha hadi'a rezultadu aprendizajen ba iha ita-nia kanorin sira no mós manorin sira. Revista Lafaek ninia impaktu prova iha ita ninia rezultadu peskiza ne'ebé maka ita hala'o iha tinan rua liubá, ne'ebé mak indika katak labarik sira ne'ebé mak lee revista Lafaek, sira ninia rezultadu literasia pozitivu tebes kompara ho labarik sira ne'ebé maka la lee revista Lafaek. Iha fatin hanesan, koordenadora rezidénsia ONU iha Timor-Leste apresia ho CARE nia servisu liuhusi projetu revista Lafaek, ne'ebé mak promove foin-sa'e sira liuhusi entrevista ho lideransa sira. It's been very exciting. It's always nice to see young people exhibiting leadership skills. And so for me, I'm personally, I'm always very, I want to hang out with young people because they have great ideas. They are young. You know, the world is in front of them to do all sorts of things. So I think it's important that we continue with this kind of programs to build more young people, to give young people confidence to be able to speak, especially young women, challenges, and help them grow beyond just what they are getting from their communities, which are very important, but they need additional information. So mentorship and looking at those spaces, it also inspires when you go into a space and you see the office and you see how people are speaking, how they are working, it makes people want to do more. Certainly for me, that was what happened to me when I was young, that I saw other women that were doing great things and I wanted to be like them. Jornalista foin-sa'e na'in-rua mós hato'o agradese ba CARE iha Timor-Leste, tanba liuhusi projetu Lafaek bele fó oportunidade ba foin-sa'e sira hodi bele dada lia ho koordenadora rezidénsia Organizasaun Nasoins Unidas. Di'ak, pesoalmente ha'u sente agradese no obrigada tebes ba CARE Internasionál, liuhusi revista Lafaek, no mós ba Institutu Superiór Cristal, no ba ha'u-nia kolega nian husi Xanana Gusmão Ready Room, ne'ebé mak bele delega ami na'in-rua atu bele reprezenta joven sira, no ida-ne'e sai hanesan priviléjiu tebes mai ami, tanba bele mai dada lia diretamente ho UN Resident Coordinators. No liuhusi dada lia ida-ne'e, ami mós bele aprende buat barak. Maka hanesan bele aprende estilu de lideransa nian diretamente husi ita-nia líder feto ida. No ida-ne'e di'ak tebes mai ita, oinsá mak atu bele enkoraja no motiva ita hotu, atu nune'e ita mós bele dehan katak bele kompara nasaun sira seluk, katak feto Timor bele asume kargu no pozisaun sira de'it iha instituisaun governu, tantu iha instituisaun, iha NGO sira mós. Nafatin tau konfiansa ba ita-boot sira-nia an, labele ta'uk no moe atu bele envolve an iha espasu públiku, tanba liuhusi atividade ki'ikoan sira ne'ebé mak ita halo, tantu edukasaun, lideransa, atividade voluntáriu, no mós iha servisu komunitáriu sira, ida-ne'e mós iha ninia potensiál rasik. Ne'ebé mak bele ajuda ita aprende, krese, no mós bele halo dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Hanesan joven, kontente tebes bainhira entrevista diretu ita-nia exelénsia, tanba hanesan diplomata ida ne'ebé maka mai ho feto, tanba ne'e maka mensajen ne'ebé maka ha'u atu fó ba ha'u-nia maluk feto sira hotu, liuliu ba ha'u-nia liuliu mós ba ha'u-nia maluk defisiente sira hotu, katak feto mós bele, tanba halo diplomata iha ita-nia nasaun Timor-Leste, nia mós hanesan feto ida, ida-ne'e mós hanesan dezafiu ida ba ha'u-nia maluk feto sira hotu, oinsá maka maluk feto sira mós bele sai hanesan diplomata iha nasaun seluk. Projetu Revista Lafaek ne'e hetan suporta másimu husi Governu Nova Zelándia, no servisu parseria hamutuk ho Ministériu Edukasaun iha Timor-Leste.